Tervist, minu nimi on Taavi. Minä olen Maria. Ja vaatame üle tähtsamad tehnoloogiuudised. Apple'i arendajate konverents, kus ettevõte avalikustab oma uusimad operatsioonisüsteemid, algab sel aastal 13. juunil. Kuulduste kohaselt on ettevõte töötamas funktsiooni kallal, mis võimaldab Maci arvuteid lahti lukustada kasutadaks selleks iPhone'i sõrmejälje lugejat. Lisaks liiguvad jutud, et ettevõte toob arvutisse ka telefonidest ja tahvlitest tuttava virtuaalse assistendi Siri. Kas kuulujutud ka tõele vastavad, kuuleme ja näeme juba paari nädala pärast. Google teatas, et kui kõik läheb plaanipäraselt, siis jõuab nende kaua oodutud moodultelefon tarbijateni juba 2017. aastal. Projekt Aara nimekandel telefon koosneb komponentidest, mida saab lihtsasti vastavalt enda eelistustele vahetada. Kui kasutaja vajadused ajas muutuvad, ei pea ta seepärast välja vahetama tervet telefoni, vaid kõigest asjasse puutuva mooduli. Moodultelefon on juba pikalt oodatud ning kuigi Google seadet näeme alles uuel aastal, siis äsja turule jõudnud LG G5 tõestab, et moodultelefonide aeg on lõpuks saabunud. Ja veel üks uudis Googlilt. Koostöös Levisega luuakse maailma esimest nutitagi, mis võimaldaks telefoni puutumata, vastata või katkestada kõnesid, juhtida muusikat Spotify's ning isegi navigeerida. Tagi ühildub telefoniga kasutades Bluetoothi ning sellele puutetundlik ala on toodud ühele käisele. See peab vastu nii igapäevasele kasutusele kui pesemisele ning ainus, mis tuleks pessuvisates tagil teemaltada, on nööbi suurune kiibistik. Prototüübi staatust kandev nutitagi ei pruugi kunagi poelettidele jõuda, kuid lennukatest ideedest tekivadki prototüübid ning neist omakorda reaalsed tooted. Ja nagu ikka, tähtsamaid tehnoloogiauudiseid vaata tehnoloogiaportaalist digitark.ee.